खुलुमका joto takok tei bukhuk songno jotono no lamchogu tei bebak hambaiya pharu ani channel edu tips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chiniyo video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulongka takok tei bukhuk song जों tini haino hai nailaphinai Reserve Bank of India Agartala ni tei kaisa job ni notification ongkhore phaimani o notification o tamo nangmani details rok rikha aborong no जों tini kisa kaham kai discuss khainelai nei phaidike lekarei जों tini chiniyo video no shuru khailaisin takok tei bukhuk song Reserve Bank of India Agartala ni tei je kaisa job ni notification ongkhore phaimani o notification o puilan seijaka appointment of part time bank medical consultant on contract basis mane no part time basis o borok o jagao kaisa medical consultant najaknai medical consultant ni bagai tamo nangmani information rok borok oro rikha aborok no जों tini kisa borinai legena takok tei bukhuk song o jaga je contract basis medical consultant ni bagai post ongkhore phaika RBI ni under o Agartala branch ni bisingo omo kintu only chini student ni bagai no ongkhore phaika tai bini bagai je post tongo o post angka kaisa mane no ekta post ni bagai o job ba o chakri ongkhore phaika aboni bore takok tai bukhuk song borok o jaga saka oboni tei norni kono further details ba nangmani details nangi tongkai borokni official je website tongmani www.rbi.org.in o thangai norok visit khaimano takok tai bukhuk song aboni pore borok o jaga last e seirika the last date of the submission of application is September 08 September ni 8 tarik jora obono apply khaina bagai norokni thani date tongkho hangkai tini ni bagai asungno takok tai bukhuk song जों tini nailakha ST rokni bagai kaisa post o chakri ongkhore phaika Reserve Bank of India Agartala branch ni under o medical consultant contract basis job ni bagai abono जों tini kisa details o nailakha oboni tei further kono notice makhangkai ang norokno inform khairi nai norok jodi an video no sajak tongkai an video no like khaidi tai an channel o katalangi tongkai an channel no subscribe khairi di khulumka jotono no jai hind